Idak terimo sudah menjadi korban penganiayaan oleh tetanggonyo dewek. Sopia yang balek di Lorong Waspada, Kecamatan Seberang Ulu Duo, direwangi lakinyo, datengi Sentral Pelayanan Kepolisian Terpadu bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami mek rumah tanggo benamo Sofia yang balek di Jalan KH Azhari, Lorong Waspada, Kecamatan Seberang Ulu Duo, Palembang, sudah menjadi korban penganiayaan oleh tetanggonyo. Dengan kejadian tersebut, korban yang direwangi lakinyo laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang sedang lewat di depan rumah pelaku, tibo-tibo diejek oleh pelaku dengan caro bejoget-joget. Kareno meraso kesel diejek, korban laju negur pelaku. Sempet terjadi cekcok mulut antara pelaku samo korban yang berujung penganiayaan samo korban. Pelaku yang direwangi ponakannyo nganiayo korban sehinggo ngalami memar di rai samo luko-luko. Apo maksud kau goyang-goyang pantat itu? Kurang ajar kau, ya, nak ngapo kau? Sambil tangannyo diangkat ke tinggi, matonyo melotot, sambil busung ke dado macam itu. Pas dio nak mukul, aku nak mukul ditepisnyo pake apo, saringan iwak tadi kan. Nah, terus aku balik ditonjoknyo. Aku kesakitan, es batu yang dipegang itu langsung dilemparkan kena batang hidung aku. Aku masih sakit, kawannyo keluar dari rumahnyo, ngeliat dio, aku samo kawannyo tadi, bukan dio yang bela, malah di tangan aku dipegangnyo, aku kalah kuat, aku langsung didorongnyo, dorongnyo. Aku nyampak, memar galo di sini kena tembok, samo sini aku sakit kan ditekan. Berarti dikeroyok, Ibu, ya? Dikeroyok duo. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjuti oleh Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.